لعل آية. Jadi ini surah, surat At-Taubat, surat At-Taubat. Turunnya di waktu Nabi di Madinah. Atawa dua ayat penutupnya seperti akum nih. Di sini waktu Nabi di mana? Di Mekah artinya. Ayatnya 130 haja atawa kurang seayat. ولم تكتب فيها البسملة, kada ditulis padanya bismillah. لأنه, karena Nabi sallam لم يأمر بذلك, kada nyuruh. Jadi hukumnya membaca bismillah pada ayat nang pertama ini haram. Adapun ayat kedua maka ikhtilaf. Jadi seayat ini kada boleh, pamulaan ini nang berbismillah kada boleh. Misalnya, ada nang ayat kedua, seterusnya itu khilaf. Anu, كما يؤخذ من حديث رواه الحاكم وأخرج في معناه عن علي أن البسملة أمان. وهي نزلت في باب الأمن بالسيف. وعن حذيفة إنكم تسمونها سورة التوبة وهي سورة العذاب. وروى البخاري عن البراء أنها آخر apa jar? سورة نزلت. Jadi ini kalau surah nang pahabisan turun, limbah itu Rasulullah wafat, surah napa tah? Surah Taubat jar. Pahabisannya tah turun. هذه براءة من الله. Bermula ini adalah satu pembebasan dari Allah Ta'ala ورسوله, dan Rasulnya. Hitungilah. Hitungi. من الله ورسوله. Limbahnya Allah lalu Rasulih. Berapa sudah tah? Nang bagendeng Rasul nih bagendeng lawan Allah di dalam surat Taubat, hitungi berapa butingnya. Nah, ini menunjukkan kebesaran Rasulullah. Limbahnya Allah, lalu di belakangnya Rasul. Sebuting sudah lah, kiri lah. ورسوله. واصلة, sampai إلى الذين عاهدتم من المشركين. Kepada mereka yang kamu janji daripada musyrik. عهدا مطلقا أو دون أربعة أشهر, kurang atau lebih. ونقض العهد بما يذكر في قوله فسيحوا سيروا آمنين أيها المشركون. Hai orang-orang musyrik, ayo kamu berjalan di mana hendak. Kamu selamat. Kada diapa-apai. في الأرض أربعة أشهر. Nah, ini nang ada mutlak lah, 4 bulan. أولها شوال. بدليل ما سيأتي ولا أمان لكم بعد. Yang masa 4 bulan ini kada bakal. Hati-hati orang musyrik dah. واعلموا أنكم غير معجزي الله أي فائتي عذابه. Yakinkanlah bahwa kamu hamba berataan kada kawa melepasakan siksa Allah. Kawa lah kita melepasakan siksa Allah? Hanya lamun Tuhan hendak menyiksa, kada kawa kita tangkis. Tangkis. Kada kawa ditangkis. Tangkis di sini kada kawa. وأن الله مخزي الكافرين. Allah Ta'ala itu مذلهم. Kalau orang kada Islam, Allah Ta'ala memadahkan dalam ayat ini bahwa orang nang kada Islam itu semunyaannya dihina oleh Allah Ta'ala. Nah, kada benar ya. Tapi ada orangnya, ya kan? Di dunia hina jua, dimapa? بالقتل. Nah, والأخرى pang, di akhirat pang, بالنار. وأذان من الله ورسوله. Berapa sudah? Dua. Kebesaran Rasul. Rasulullah nih Nabi kita. Limbahnya ada kalimat Allah belakangnya. Hah? Tanyaan Rasul kalau Tuhan nyambat. Tuhan gin menyambat Rasul. Urang wayah ini nang bunyi sekolah tinggi, Muhammad. Maka Muhammad itu, Muhammad, Muhammad aja nyamannya nyambat. Allah Ta'ala gin menyambat Rasul. Nah, hati-hati kalau pina ada bisi kula-kula nang sekolah, pina harat bepidato, Muhammad, Muhammad aja, apalagi di khutbah. Buati Rasulnya, buati Sayyidinanya. Ya, kada ada ikam nang ada surat Taubat ini nang bagendeng lawan Allah Ta'ala, pak, banyak di surat ini ya. Ini, ini. Nah, وأذان إعلام, dan bermula ini, ini ataf kepada nang براءة. Ini satu penjelasan dari Allah, apa, anu, kebebasan dari Allah Ta'ala terhadap orang nang musyrik di dalam 4 bulan. Selamat, kada apa-apai. Lebih pada itu, haya. Nang kedua, إعلام من الله رسوله. Pengumuman. Ulang. وأذان maknanya pengumuman dari Allah dan Rasulnya. Limbah Allah itu napa huruf atafnya napa aja nih? Waw. Waw nitu ujar ilmu nahwu mughayarah. Mughayarah. Arti mughayarah tu berlainan antara si ma'tuf lawan ma'tuf alaih. Artinya Rasul itu ma'tuf, Allah ma'tuf alaih. Kada sama antara Rasul dan Allah. Nah, di sini apa ngarannya, ilmu nahwu sini terpakai. Artinya memadahkan bahwa Allah itu bukan Muhammad. Muhammad itu bukan Allah. Lamun urang menuhanakan Rasulullah atau urang mengazimakan Muhammad, maka urang tu kada paham di makna ayat nang waw atofnya. Nah, mughayarah artinya berlainan gitu. Karena urang nang memadahkan Nur Muhammad Qadim salah. Urang memadahkan Nabi Muhammad tu anu, iya Allah Ta'ala. Nah, diumpamakannya Allah Ta'ala tu model kaya presiden, artinya nang bapakaian dinas. Imbah sudah bulik ke rumah, bakawal bini tu sidin pakaian biasa, artinya model preman. Iya itulah Rasulullah jarnya. Jadi Rasulullah tu iya Allah Ta'ala jua jarnya, tapi waktu preman, Allah Ta'ala preman. Ada pelajarannya bahari di Banjar nang maajar itu, tapi ampih pang diampihi urang. Tahu di mana pulangnya maajar. Hati-hati banar buntungnya. Nah, kada paham di mughayarah, kada mama, kada beilmu alat. Urang nih maajar kada beilmu alat, dimapa ikam ngalih ai kada bealat. Urang komplit semunyaannya. Untung Baqiyatus Salaf nang kulawarga kita masih nang di Bangil ada untung. Tunggu lagi. Itu kan kalau kada maambil habis jua. Kada maambil habis seada-adanya. Iya kalau sahabat orang kota mah. Mesti ambil lagi tuh. Menahan-nahan supaya jangan nang tasat-tasat, kata orang taumpat itu artinya. Nah, wa rasulih mughayarah atofnya tadi menunjukkan Rasul tu lain pada Allah, Allah tu lain pada. Nah, itu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, itu kalau aja. Nah, pina-pinanya iya Rasul, iya napa? Ham, pinanya telah. Pinanya tah, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Pinanya engkau tu iya Allah, Allah tu iya engkau, pinanya kada paham banar nang bahwasanya urangnya nang di sini nang batulis nang Muhammad abduhu. Kada paham nang di sini cap di sini. Kada nang Muhammad iya unda, kada kalu tah. Capnya nang khatamun nubuwah nih. Nah, kamana i'lamnya? Kamana pengumumannya? Ilan nas, kepada seluruh manusia. Apabila pengumuman itu dikeluarkan, mulai yaumal hajjil akbar. Haji akbar yaitu wukufnya Jumat. Ya disebut haji. Jadi haji akbar ada dalam surah haji akbar. Yaitu wukuf Jumat. Nang ujar habar bunyinya tahun ini jar bunyi wukuf napa? Jumat bunyi akbar jar bunyinya, mudah-mudahanlah. Jadi dangsanak-dangsanak kita nang tulakan alhamdulillah. Cuma kalau haji akbar itu banyak disabar. Kalau haji akbar banyak disabar. Bahayanya banyak, balanya banyak. Sabar-sabar. Dan kita di sini napa dah? Kada baca Fatihah, baca Yasin kepanjangan jua, mendoakan sembahyang hajat misalnya setengah malam, malam Jumat mendoakan nang tulak-tulakan nah, dan sigaran, sehatan inya, dan beri haji mabrur tu ya kada, kan sudah kada kawa maumpati ke sana. Doakan barang di sini, nang di sana pulang, nah dikiawakan nang di sini. Kiawakan di mana ya, artinya didoakan. Dan nang balum itu tulak jua minta. Banyak kalau nang tulakan jagalnya nah. Nah, banyak. Dan mudah-mudahannya banyak lah. Nah, sudah handak jua pulang. Bonangan, astagfirullah. Ini kita jua sudah bergaya kita lah. Nah, belocoan aja. Yauman nahri, yaitu pada hari raya korban. Jadi hari raya, hari raya, yauman nahri hari raya. Hari raya, harinya Jumat, ngarannya Haji Akbar. Jadi hari Akbar itu pengumuman dari Allah Ta'ala. Napa pengumumannya? Naninya nah pengumumannya. Isi pengumuman yaitu, anna ai bi anna Allah bari'un minal musyrikin wa rasuluh. Ya kah? Imbah ada Allah lalu wa rasul berapa tah? Tiga. Ya kada? Bahwasanya Allah itu berlepas daripada musyrikin wa uhudihim. Wa rasuluh bari'un jua aidan. Nabi pun berlepas jua daripada perjanjian lawan orang musyrik. Artikah ini? Waqad ba'atha Nabi sallallahu alaihi wasallam Aliyan minas sanah. Sayyidina Ali dikirim Nabi. Wa hiya sanata tis'in, tahun 9 Hijrah. Fa adzina yauman nahr bi Mina. Memberitahu. Lalu wa inni, ya kah? Tadinya apa enggak? Anu, walladzina amanu kah? Tadinya 128 kita aku nang salah. Hah? Aninya nah. Di hadhil ayat ya kan? Nah, wa an la yahijja. Dan pengumumannya haji jadinya, artinya kada boleh lagi bahaji ba'dal am, sesudah tahun ini, tahun haji itu. Nah, ya kah? Musyrikun. Hanya urang nang kafir kada boleh masuk kota Mekah, kada boleh masuk kota Madinah. Apalagi wahini penjagaan ketat. Ditambah ketat, setiap urang nang kada basyahadat kada boleh masuk kota Madinah atawa kota Mekah. Kada boleh sama sekali. Lamunnya ada kedapatan, kada boleh. Itu memang sudah hukum dari Allah Ta'ala. Wala yatufu bil baiti uryanun. Tawaf di Baitullah kada boleh telanjang. Lamun tatilanjang itu lain urusan. Nah ini batilanjang. Nya bahari kan ini batilanjang. Kanapakah ini telanjang? Rawahul Bukhari. Fa in tubtum fahuwa khairul lakum. Lamun kamu bertaubat daripada kufur, nang itu nang lebih bagus. Am Tuhan padahakan. Artinya urang asalnya kafir, lalu ampih kafir masuk Islam baiman, nitu nang paling bagus jar Tuhan. Wa in tawallaitum anil iman, lamun kamu nang sudah baiman bakafir, am ada jua tabangunnya. Hah? Misalnya aja urang hidup susah, diunjai lawan kafir lawan duit, jarnya asalnya mau masuk agama unda mau misalnya, atau diunjainya lawan bini-bini nang baik rupa, munnya mau kawin lawan bininya, artinya apa? Jadi, ya lah, lalu urang umpat ka agama inya misalnya, kan murtad ngarannya kah? Napa nitu? Nah, fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Bahwasanya kamu tetap kena siksa Allah kada kawa lepas. Nah, ini bahayanya. Wa basyir, akhbiril ladzina kafaru bi'adzabin alim. Wahai Muhammad, sampaikan kepada orang kafir itu, lamun mereka sampai ke mati kafirnya, dapat siksa nang padih. Artinya, lakas-lakas sebelum mati baislam. Amuk lamun, wa huwal qatlu wal asru fid dunya wan naru fil akhirah. Illal ladzina ahadtum minal musyrikin, kecuali orang kafir musyrik nang berjanji, maka ini kahada diperangi aja jani. Ngarannya kafir muahad ngarannya. Tsumma lam yanqusukum, tapi inya berjanji itu kada membabak min syurutil ahdi, walam yuzahiru, walam yu'awinu alaikum ahada, dan kada menulung urang lain daripada musuh kamu, mahantam kamu. Biar misalnya berjanji inya kada perang lawan kita, urang lain nang mahantam kita, inya umpat nulungi sama ai ngarannya. Nah, itu resmi jua, tetap jua. Mun kada, tetap aja kita jadi saudara ngarannya. Nah, model kita di Indonesia kada ada kafir napa? Kafir harbi kada ada. Ya kan? Kafir musta'man, zimmi, ya kan? Ya kan? Jadi kada ada berperang nang itu kada ada, kada ada. Ya, nang disuruh perang itu kan kafir harbi. Fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Sempurnakanlah kepada mereka janji mereka sampai habis napa? Muddah, artinya masa alat yang ada. Innallaha yuhibbul muttaqin. Allah Ta'ala itu cinta lawan urang nang takwa. Kalau sudah kita takwa, Allah Ta'ala nang cinta. Ya Allah, jangan Allah Ta'ala. Umanya aja lawan kita cinta sudah. Bah, tahu lagi ya dulu. Bangun mata, nasi sudah masak. Hintalu sudah dirinjing. Namun sudah masak jua dingin sampai. Nah, Haji Jani disampaikan nang kaya ini, nya katuju. Itu gin sudah kita rasa katuju gin nah. Apalagi Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nang cinta. Asa urang takwa aja nang jar terhatib tadi. Usikum wa nafsi awalan, ya kalo. Taqwallah dulu. Allah Ta'ala nang cinta. Mun Allah Ta'ala nang cinta, duit di tangan siapa? Hai. Kada kurang napa-napa nang Allah Ta'ala cinta. Takwa aja. Ini, ya kan, modelnya takwa tuh, model urang nang duduk di warung tuh. Ya kalo, duit mencari duit ngarannya. Nyaman kada? Pada nang sorong cari duit, nang sorong cari duit kan tanaga. Ngalih kalau sedikit. Nah, nang takwa tuh nyaman, duit mami model pian. Senang tah. Fa idzan salakhal asyhurul hurum, apabila sudah habis asyhurul hurum. Nah, apabila sudah habis asyhurul hurum, ada kalau itu nang Zulkaidah, Zulhijjah, apa itu? Muharram, napa sebutingnya pulang? Rajab kah? Nah, itu Rajab. Apabila itu wa hiya akhiru muddatit ta'jil, faqtulul, ya nang asbab surin tadi 4 bulan tadi. Faqtulul musyrikin, maka sikat seluruh urang musyrik. Ini 4 bulan saja nang kada boleh apa-apa. Lebih dari itu, tapi musyriknya musyrik nang mana tadi? Harbi jua, lain nang ahadtum, lain. Hah? Haitsu wajadtumuhum, walau di dalam Baitullah urangnya. Urang musyriknya itu dalam Baitullah. babuat ke dalam Baitullahnya. Tutui jua. Kada bagaduh aja. Paham lah kah? Nah, itu kisah suruhan itu nih. Nah, itu kisahnya. Haitsu aja itu fi hillin kah, di tanah halal kah, ya kalo. Tanah halal itu Tan'im, Ji'ranah, ya kalo. Ya kalo, atau lainnya au haram. Nah, ya kalo haram. Nah, tapi kafir harbi dijania. Nah, itu wa khudzuhum. Ya kah? Nah, anu, tangkap mereka itu bil asri, yaitu di apa, ditawan. Wahsuruhum, ujar kita napa, anu, tahan mereka itu fil qila wal husun. Sama aja napa ceritanya tadi deh, dibuat di dalam penjara. Hatta yadtarru ilal qatli, sehingga mereka itu apa, artinya apa, menyerahkan diri untuk dibunuh, atau mereka itu masuk Islam. Waq'udu lahum kulla marshad, tariqin. Jaga mereka itu di mana-mana jalan, jaga. Tapi kafir harbi, yaslukuna wa nasbu kulla ala nasbil kafir. Fa in tabu minal kufri, amun mereka itu kada kafir lagi, nang asal harbi tadi ampihnya kafir, lalu ba-Islam, wa aqamus shalah, buktinya Islam napa tah? Jumahat kelihatan ada, ya kah? Nah, itu maghrib, isya, subuh ada kelihatan. Itu kalau salah, hah? Itu pulang kena kalau zaman apa pulang, Ramadan itu, habis Ramadan ada maanjur zakat fitrah. Ya kalau salah, itu pulang kena pina duitnya banyak tah, ada bagi-bagi zakat harta. Nah, tandanya kan ada orang Islam tuh tah. Wa atuz zakah ya kada, nah, wa atuz zakah ya kalah. Nah, napa ini? Wa khallu sabilah. Lamun hanya dua kalimat syahadat saja diucapakannya, Jumahat kada talihat, bajakat duit urang aja diambil. Fa khallu sabilahum kada bisa terlaksana. Ini orangnya sudah berislam, tandanya Islam, sembahyang dikerjanya, jakat mintu jua, hanya khallu sabilah. Lapaslah hanya mereka itu. Wala tata'arradu, janganlah kamu lagi mahalang-halangi lahum bagi mereka. Innallaha ghafurun rahimun liman taba. Kalau orang taubat, itulah orang nang diampuni, itulah orang nang dikasihi Tuhan. Buktinya Tuhan kasih, diberi Tuhan hidayah untuk minta ampun. Untuk bertobat, ya kalau buktinya nah. Kemudian, wa in ahadum minal musyrikina istajaraka fa ajirhu. Umpama seseorang daripada musyrik, marfu'un bi fi'lin faslu. Istajaraka, ista'manaka, minta kesejahteraan daripada engkau, daripada terbunuh. Fa ajirhu, aminhu, artinya kita napa? Beri keamanan. Beri keamanan hatta yasma'a kalam Allah al-Quran. Nah, sampai inya mendengar akan Quran. Summa ablighu ma'manah ay mawdi'a amnihi. Kemudian sampaikan akan dia ke tempat amannya, wa daru qaumi. Anjurakan itu ke kampungnya. Illam yu'man, mun inya kada aman di sini. Illam yu'min, tuh, lamunnya kada beriman. Liyanzura fi amri, suruh berpikirnya. Jadi pada dangar Quran tuh itu hanya anjurkan ke kampung, ke negerinya, suruh berpikir, nak Islam kah kada kah. Dzalikal mazkur bi annahum qaumun la ya'lamun dinallah. Nang jadi nang kaya itu karena inya balum tahu lagi. Jadi disuruh mendangar, baru belum sampai Quran, ya kalah. Ya, lalu jadi pertama nang handak menurut itu di mana dulu lurungnya? Lurung orang nurut dari mana yo? Lurung umpat dulu badandangar. Munnya mau badandangar, insya Allah dah. Model bini kita, anak kita, munnya mau badandangar dah. Binian kan hari Selasa, hari malam Selasa ada, hari Sabtu ada, munnya mau dah. Insya Allah kan saya menurut bininya, munnya mau mendangar dah. Munnya kada mau mendangar, ngalih kan. Sabar sedikit lagi. Nah, kaifa ay la yakun muslimin ahadun indallahi wa inda, berapa? Empat, sudahlah. Indallah wa inda rasulihi. Firmannya Allah, lalu adanya di pinggirnya. Empat. Kaifa la yakun muslimin ahadun indallah wa inda rasulihi wa hum kafirun biha. Bihima, bagaimana tidak ada bagi orang musyrik itu janji dari Allah dan Rasulnya, sedangkan mereka itu ghadirun, penipu. Illal ladzina ahadtum minhum. Jadi artinya orang musyrik itu kada diulah janji lagi karena mereka itu sudah mulai asal sifatnya katuju menyalahi ya. Nah, illal ahadtum minhum indal Masjidil Haram, kecuali berjanji dengan Tuhan di Masjidil Haram, yawma Hudaybiyah, wa Quraisyul mustasnuna min qablu. Keluarkan. Famastaqamu lakum aqamu ala ahdi min qablu. Lamun urang nang menetapi janji itu tadi kada membabat, fastaqimu lahu. Mau apa dia? Ya kah? Jadi kita kada apa-apa jua lawan inya. Habis wa masatiyatun. Innallaha yuhibbul muttaqin. Allah Ta'ala cinta kan orang dua kali sudah. Nah, Tuhan cinta lawan takwa. Jadi lamun Tuhan jadi cinta lawan takwa, Nabi pang ini cinta. Guru pang. Abah uma pang. Hah? Jadilah mun handak dicintai oleh Allah, Rasul cinta, guru cinta, abah lawan uma cinta, napa yo? Takwa aja tadi. Jadi ya, kalau pang Allah Ta'ala cinta kada puas, Nabi kada puas, uma lawan abah katuju jua, guru katuju jua, napa lagi ikam? Nya takwa aja setelannya, munnya kada takwa, abah lawan uma kada katuju, guru kada katuju, Nabi katuju, Allah Ta'ala katuju, ka mana wadahnya? Habis ya, mudah-mudahan kita diberi Tuhan takwa nah. Wa qad istaqama sallallahu alaihi wasallam ala ahdi man tanaqadu bihi ala Bani Bakrin ala Khaza'ah. Itu pang lah. Jadi menggempur Khaza'ah, Bani Bakar dibantunya. Bah, itu jadi babak janggalnya. Pada diperangi oleh Nabi, kaifa yakunu lahum ahdun wa in yadhharu alaikum yadhharu bikum la yarqubu fikum illa qarabatan wa dhimma. Bagaimana artinya napa? Mereka itu bisi janji, sedangkan mereka itu artinya yadhharu alaikum yadhfaru bikum, dapat keuntungan dengan sabab kamu. Artinya lamun mereka itu dapat keuntungan sabab kamu, artinya kamu tu nang kaya diulahnya Allah. Ya kalau saya banyak sudah inya nang untuk la yarqubu yura'u bikum ilan. Inya kada manggaduhi lagi bakarabat kah, wala zimmatan, ada janji kah. Tetap limbah sudahnya menang, balajuk jukum ikam nang jadi makanannya. Ini tadinya ikam dijadikannya alat. Mbah sudah inya dapat untung, ikam jadi makanannya. Jadi kada kawa diulah janji urang maka itu sifatnya, itu urang musyrik. Mintu kisahnya. Napa lagi? Ya bal yu'dukum masafa'u wa jumlatu syarti halun. Yurdunakum bi afwahihim. Kalau ikam dangar pander mereka itu, ikam semunyaannya hati tertarik. Bi kalamihil hasan, karena pandernya, oh, manis. Wa ta'ba qulubuhum. Tapi hati mereka itu kada benar. Al wafa'a bihi, menyempurnakan dengan apa yang di muntung. Kalau janji di muntung apa? Ya kasumpah kah? Nah, apa aja? Nah, apa? Wa aktsaruhum fa. Wa aktsaruhum fa aktsar kah? Wa aktsaruhum. Nah, naqidun lil ahdi. Isytarau bi ayatillahi ayil Qur'ani tsamanan qalila. Mereka itu menggunakan Quran. Ya lah, misalnya aja. Bah, itu imannya kokoh. Kokoh aja jadi kokoh ini. Nah, itu buktinya orang beriman adalah selalu, artinya sangat mengutamakan banar masjid-masjid Allah Ta'ala. Maksudnya tempat ibadah. Man amana billah wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah. Ya kan? Wa lam yakhsha ahadan illallah. Iya, kalau munnya takutan susah adalah iya, kawa yang empat nito. Oh, nya duit belajar habis mun pada empat itu. Iya, yang lain aja dulu, nya sampai mati. Biasa sampai mati. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Maka mereka itulah nang dipimpin Allah. Jadi mun handak tahu urang tu nang dipimpin Tuhan, siapa yo? Apabila inya membangun-bangun masjid atau tempat ibadat tu, ya kah? Pina diutamakannya itu tak urang nang dipimpin. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram. Apakah kamu menjadikan siqayatal hajji, urang-urang nang maurus banyu-banyu jamaah haji? Ya pasti masih aja kita nasi kaya itu. Ya. Wa imaratal, dan urang nang membangun masjid itu. Ya, kaman amana billah, sama lah lawan urang nang beriman Allah wal akhir wa jahada fisabilillah, la yastawun indallah, kada sama fil fadli. Kada sama artinya ini. Kada sama. Wallahu la yahdil qaumadz zalimin al-kafirin. Nazalat raddan ala man qala dzalik wal Abbas wa ghairuhu. Nah, ghairuhu. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah. Urang nang sudah baiman, kemudian bapindah, kemudian bamujahadah. Napa nang dimujahadakan? Duit dibagi-bagi. Awak umpat bagawi. Jaka bapakarjaan mulut lawan meret aja nih, nah, duitnya umpat mambuat, awaknya umpat bakuciak. Ya kah? Ya kah, misalnya tadi anunya sama sekali ya, duit lawan awaknya. Nang kaya itu urangnya baiman pang sudah urangnya. Nitu nang a'zamu darajatan indallah daripada urang nang kulala-kulala muntung aja makan. Hah? Ya kah? Tunjuk. Ini tunjuk, ini tunjuk, ini tunjuk, mintunya aja. Kada sama imannya nitu aja jannya. Nang sing tunjuk aja nyaman nih. Indallah min ghairi. Ulaika humul faizun, az-zabirun bil khair. Nitu kena nang untung di akhirat pang jadinya. Yubasyiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin. Nah, yubasyiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Misalnya urang maajar kelas 1, ya kah, diupah urang 1000 sebulan. Membaca syahadat 50 kali, kuciak-kuciak kapan mamarah, gitu. Ya kah? Ada misalnya nang jadi kepala sekolah, sebulan sekali aja menjanguk sekolahan waktu mengambil gajiannya aja, misalnya. Ya kah? Nang ini nang sebulan sekali datang ini, 10.000 diberi urang misalnya. Nang ini napa? Kulalau-kulalau bebanaran 1000 aja, ya kah lah? Misalnya kan, ya kan? Bujur aja di dunia. Tapi ujar Tuhan, nang banyak kena dapat ujungannya, dapat balasan di akhirat. Ya urang nang gawinya banar, nya gawinya iya banar, di dunianya kaya itu jua, biasa aja di dunia. Ngerti lah? Hah? Mun tingkat dunia ini itu pang tadi mencari gawi nang enteng, banyak anu hasilnya. Ada urang nang untuk akhirat ni biar barat gawinya, asal di akhirat banyak napanya. Nah, maka as-sawab ala qadri ta'ab, ya kalo pahala itu bagiringan uyuhnya. Munnya pina barat banar uyuh banar, ganal banar jua pahalanya minta. Nah, yubasyiruhum apa jar, yubasyiruhum rabbuhum birahmatin minhu. Allah Ta'ala memberikan kegembiraan kepada mereka itu dengan mendapat rahmat daripadanya dan keridhaan daripada, wa jannatin, dapat pulang kebun-kebun. Lahum fiha na'im muqim, dapat pulang nikmat nang nyaman di sana. Maksudnya na'imun muqim daim, khalidin pulang kakal fiha abadan pulang jarnya. Innallaha indahu pulang ajrun azim pulang. Habis. Wa nazala fi man tarakal hijrah li ajli ahli wa tijarati. Ada urang ajiannya disuruh berhijrah. Nya minta kisah di Makkah di zaman itu, pamunnya di Makkah handak mengaji ilmu kada kawa, sabab pamunnya kada aman. Handak baibadat maulah majelis bajamaahan kada aman pamunnya. Jadi banyak urang sorongan-sorongan haja baibadah. Malahan pakaian banyak nang seperti urang kafir, menyamar. Itu pamunnya di Makkah. Ringkasnya, urusan menuntut ilmu dan baibadah di Makkah kada kuasa, kada rami, kada nyaman, gangguannya banyak. Adapun di Madinah, pamunnya saling nyamanan, siang malam ka nuntut ilmu kadada gangguan, siang malam kakuciakan baibadat kadada gangguan. Lalu disuruh Nabi bapindah ka sana sahabatnya. Di antara sahabatnya ada nang baras bapindah pamunnya, nang jadi baras bapindah, ujarnya munnya bapindah kan tapisah kulawarga unda. Nah, bukan tapisah tijarah unda. Baistilah urang Banjar saatnya bapindah ka Martapura, bukan tantu bacari di sini, bukan tangalih. Jaka sakit garing di sini handak minta bantu tangalih. Tapi umpama di Martapura soal nuntut ilmu lawan baibadatan rami. Mun di Banjar misalnya taganggu misalnya aja, disuruh bapindah. Ada nang barat bapindah tuh karena tapisah kulawarga dan dagangannya, usahanya. Ada turun ayat nang di bawah ini. Ya ayyuhal, ini tertuju kepada urang nang kaitu. Siapa aja? Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya. Jangan kamu maulah nini datu nyawa, dangsanak nyawa itu nang mamimpin nyawa. Artinya jangan kalah lawan kulawarga tadi. Artinya mautamakan kulawarga, biar ja sorang baibadat tagang. Nah, ini ja sakalinya. Disuruh bapindah ka tampat nang sorang manuntut ilmu lawan baibadat aman. Aman tuh. Di istilah urang bapindah aja, jadi apalagi bapindah tu awak saawak, artinya kadada bisi rumah tangga, ya kalo. Ha? Mun ada jua bisi menyewa rumah, menyewa tu masuk sugih ngarannya tu sewa. Gitu gin barat jua kalo. Barat jua. Bisa. Tapi kebanyakannya urang kita jadinya bapindah tu rajin lah di kampung kita nih, urang menuntut ilmu rami, baibadatan rami, majelis, hokon kita tinggalakan itu. Hokon aja. Baulah rumah di bujur Dayak paribasanya. Kanapa? Sabab situ banyak banar olehan intannya, amasnya, apa misalnya. Hokon aja. Hah. Padahal nang disuruh tadi, urang nang jauh tu disuruh memaraki nang sakira rami menuntut ilmu ibadat, kada lamun urang nang anu nang. Nah, itu pang kan. Tinggalkan. Walhasil, ayu ja inya handak untung di dunia aja jadi ngalih ya. Jadi kita kan hanyar tahu, mbah diuji, dah hanyar tahu nang urang ini bujur kah kada, kan hanyar ketahuan. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a inistahabbu, lamun kulawarga kamu itu mautamaakan akan lurung kakafiran daripada lurung kaimanan. Lurung kakafiran ya kalau dunia tadi. Jangan diturut artinya, wa may yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Lamun artinya menurut mereka itu, maka itulah orang nang zalim. Jadi siapa menurut orang nang itu, yang harus jadi. Ada di ayat lain, wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Iya, sama aja maksud kitanya. Nah, qul, sampaiakan ya Muhammad, in kana aba'ukum, lamun nini datu nyawa, ya kalau kulawarga.